Jemne, jemne. Čo robíš, Maxinko? Povedz mi. Malujem. Krásne. A čo maluješ? Domček. Domček to je. No, ukáž. Nie, domček. Stromček? A čo bude na stromčeku? Apple. Apple tam bude. To je hotová. A- Apple. No, výborne, krásne si to vymyslel. Ja jemne rob s tým štecom. Tak. Malujem. Mhm.